Abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ, kơ tơlơi mơdah ră ruai, kơ tơlơi mơthưr grăp hrơi mông kơ ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng. Yua anŭn met wa ah, mông anai biă mă ñu mơguah kơ mơi mơđĭ samơ̆ ƀu hmâo mơđĭ mông ôh, jing mông anai pơanăp lĕ đa mơguah kơdưm biă đôč lu kơdưm tlam. Mơđung đĭ kơ tơlơi yơh tlê ră ruai kơ tơlơi pơhing Jrai New Free anai. Anŭn tơlơi mơi mơđung anai, tui ră ruai akŏ hơdră kơ ñu lĕ lăm lơ 17, tơm brơi, anai lĕ jing lơ 18. Hăng ană ƀuôn sang wơ̆t pul Yuan, nao ur brơi ană ƀuôn sang Dega dŏ sơkrư̆ mơnă. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t Y Quynh Ƀuôn Dăp, arăng dŏ krư̆ yư lui, krư̆ pơthai đeh. Anŭn anai lu mơnuih tơña, yua hơget Quynh lĕ lu mơnuih kơ tơlơi ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ thâo kơ ñu, yua hơget arăng dưi mơtlaih kơ ñu. Anŭn mơ̆ kơ tơlơi anai mơi kiăng ră ruai klă ayŏng adơi met wa. Brơi ih ƀuh klă, abih bang bruă hơdră lĕ anŭn ñu hmâo akŏ kơ ñu mơ̆. Yua dah hiư̆m ƀai lĕ, hơdră kơ tơlơi arăng kiăng pơrơbiă Quynh anai lĕ, tơdah Quynh arăng biă kơ lĕ Việt Nam, hiư̆m pă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, či ngă. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀai tơlơi soh, tơ Y Quynh Ƀuôn Dăp. Laih hiư̆m ƀai, ƀu djơ̆ rĭ Quynh ană ƀuôn sang Dega tơlơi hiư̆m ƀai lĕ. Pap ñu lĕ. Tơ anŭn yơh dŏng ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing kơ tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh tlê anai bruă Y Quynh lĕ ta ƀuh lĕ, tơlơi tlan mă kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lu mơnuih tổ chức kơ tơlơi čar tač rơngiao anai ñu abih bang bruă brơi ta kơsem lăng yua hơget ñu dŏ nanao ƀơi sang krư̆ arăng ka ƀu tơbiă kơ ñu. Tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng kơ ñu pô thâo met wa ah, ta ră ruai anŭn laih mơ̆n yua hơget lĕ ta ƀu dưi thâo ôh. Ta jing mơnuih, tui kơ mơi anŭn kơnơ̆ng mơnuih mơđung asăp, ƀôdah tơlơi bruă mă anŭn, ƀôdah hiư̆m ƀai anŭn mơi ƀu dưi thâo ôh. Kơ tơlơi hiư̆m ƀai kơ ñu, tổ chức anai tổ chức adih kiăng djru kơ ñu, tơbiă kơ ñu, mơ̆ng anih tơlơi kơnap arăng kiăng biă anih ta tlâo. Ñu anai yua dah ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀơi čar Úc adih hmâo nao ur krao kơ bruă lĕ kơ tơlơi Y Quynh anai, lĕ lu ƀu ur čô Y Quynh ôh. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam adih yua tơlơi đaŏ kơnuk kơna Cộng sản ñu dŏ krư̆ met wa. Mơi hmâo video brơi ih lăng rup ƀơi tlôn anai met wa. Anai, lăm lơ 17 tơm brơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai. Anai, pŏk pơkiaŏ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀơi ah. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m mă arăng ƀu lâo dah Y Quynh, ƀu djơ̆ arăng ƀu lâo ôh. Arăng dŏ djru, arăng dŏ tui, kuh tui iâu nanao, kiăng pơtơbiă Y Quynh, laih dơ̆ng kiăng mơnuih ană ƀuôn sang Dega kiăng hmâo tơlơi rơngai ană ƀuôn sang. Anai kơ pul Yuan anai, čơrê ƀiă lu Yuan ñu ană ƀuôn sang, ñu iâu Cộng hòa. Ăp ñu ƀôdah ñu ană ƀuôn sang. Freedom, freedom. Freedom for religion, freedom for freedom, freedom. Nhóm như MSFJ, tơlơi mơđung asăp, tơlơi yơh tlê anai, laih dơ̆ng nao ƀing gŏp ñu ur krao. Wơ̆t Y Pum Ƀuôn Yă, lu mơnuih rup kơt dơ̆ng ñu dŏ, arăng dŏ ur mơthưr kiăng hmâo lŏn ala Dega dơ̆ng hmâo tơlơi rơngai ƀu dŏ tơlơi đaŏ. Wơ̆t hăng tơpul mơnuih tơlơi phiăn mơnuih ƀuôn sang ah. Kŏng kiaŏ ană ƀuôn sang ah. Tôn giáo và là sự tự do về ngôn luận tại các vùng dân tộc này, đồng thời chiếm đoạt đất đai vì sự đối xử bất công của chính quyền, quy hoạch bởi các thành viên trong nhóm đã thực hiện các hoạt động ôn hòa, nhằm chống lại sự đàn áp tàn bạo của chính quyền, đồng thời gây chính quyền đối trọng của Ngài. Support Mosaic stand for justice in Australia, stand for human rights, and stand for BPSOS. Nghe ñu lu, sui rơdeh ƀôn sang. Ñu anăp ƀai ñu yap, anih trụ sở, đại sứ Việt Nam. Những người trong cộng đồng tại Tây Nguyên, những người thuộc về Ê, họ luôn giữ tính vẻ đẹp của vùng quê và nét nghệ thuật trong âm nhạc trên vùng quê. Tuy nhiên, những người đại diện như là Peter Pina, Peter Murdoch, Peter Hetfield, luôn khát khao giữ gìn cái nét bản sắc dân tộc. Tuy nhiên, đặc trưng, nhưng mà đối mặt với cái điều đó là sự đồng hóa văn hóa của chính quyền Việt Nam. Và đáng lo ngại hơn là cộng đồng người Việt đã và đang chịu sự bất sự bất công trong cuộc sống. Do đó, chúng tôi tin rằng sự yêu thương của nó, vì Việt Nam, những nhà hoạt động nhân quyền trong việc đòi tự do ngôn luận và đấu tranh cho nhân phẩm của người dân bản địa. Đây là tại Việt Nam. Yua anŭn yơh ta ƀuh sang, abih bang, tơlơi arăng pơdah đĭ kơ tơlơi ur krao, kiăng hmâo ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi rơngai hăng tơlơi phiăn tui. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ñu mă krư̆ hĭ, laih dơ̆ng hiư̆m pă, pă nao pă dŏ ñu tui duah tui mă, ñu iâu tơlơi dŏ. Tơlơi ană ƀôn sang ta đuaĭ đa čar dih đuaĭ čar anai, pă ta kiăng tơlơi rơngai tui duah hiư̆m pă. Yua anŭn tui Y Quynh Bdap hmâo kơpul tơ ñu mă bruă MFJ anŭn lĕ tơpul kơ ñu hmâo dŭm čô tơ ñu thành lập ƀơi anih tui hyu ră ruai anŭn lĕ ƀơi anih Kalan. Trụ sở kơ tơlơi pơala kơ bruă laih mơthưr ƀơi kơ bruă tơlơi Yuan sô sat, ană ƀôn ngă sat, ană ƀôn sang Dega ñu ta. Cộng đồng quốc tế có thể lo ngại và nhẹ nhàng hơn trong việc hợp tác hoặc hỗ trợ các nỗ lực vận động ôn hòa của chúng tôi nếu họ nghi ngại về sự ôn hòa của chúng tôi. Nhà nước Việt Nam sẽ sử dụng những sự việc như vậy để mà làm căn cứ để cho cái sự đàn áp các nhóm xã hội Hồi giáo học tập tổ chức. Thứ hai, vào năm 49%. Chúng tôi tiếp tục vận động cho tự do tôn giáo theo công ước quốc tế và luật pháp Việt Nam. Nghe ñu ƀu đa, tơmơ̆ đô. Nghe teh lu đa. Báo cáo mà do nhóm người thực thi công lý, có nghĩa là Arăng iâu lĕ tơ ñu ơi. Kơkuh bơni ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀôn sang khăp ing hŏ, tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, rơkâo tơ ih lăng kơ bruă Y Quynh Bdap, hmâo mơnuih čăt ngao ur krao, brơi kiăng thưr kơ ană čar kơmar Dega ta, hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Kơkuh.